shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa, shim lamu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 23 ya laman, bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata maji ta praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ntau lamang, hpang shadu e yung e shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1 daw kaji 57 kaw na 66. Elizabet gaw shangai nhtoi du jang, shadang sha hpe shangai wu ai. Madu gaw shi a nachying matsan dum lama ai chyeju Elizabet hpe madun ai lam hpe, htingbu ni hte mayu dama makyin jinghku ni na ma ai rai nna, shi hte rau kabu gara nga ma ai. Ya masat ya nhtoi hta e, dai ma hpe matu gadoi hkam ya na matu, shanhte sa wa ma ai rai nna, shi a kawa amying hte maren Zakhari ngu shamying ya mayu ma ai. Kanu mahtang tsun ai gaw, "N rai law, Yawhan ngu na re," ngu nna htan wu ai. Shanhte shi hpe htan tsun ma ai gaw, "Na a baw tsang ni hta shing nga ai mying langai mi mung n nga ai," ngu ma ai. Shaloi dai ma a mying hpe kawa kaning ngu shamying mayu ai chye lu na matu, shanhte shi hpe lata dingsi san ma ai. Shi gamgu pa hpyi la nna, shi a mying Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dan wu ai. Shanhte yawng mau mat ma ai. Dai shaloi jang e, shi a n-gup hpaw sai hte, shi a shinglet yan nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let ga shaga nu ai. Dai rai nna, shanhte a htingbu htingpyen, makau grup yin na ni yawng a ntsa e hkrit hpa tai wa ai rai nna, dai lam ni yawng hpe Yuda mungdaw bum ga ting tsun kajai nga ma ai. Ndai lam ni hpe na ai ni yawng mung, myit kraw lawang hta sumru yu let, ndai ma gaw kaning re ai wa rai na rai kun, ngu tsun ma ai. Kaning rai nme law nga yang, Madu a lata gaw shi hte rau teng teng nga nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yawhan Baptista shangai wa ai lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yawhan Baptista shangai wa ai lam hpe na chye la lu ga ai. Zakhari hte Elizabet mung kabu nga ma ai. Shanhte hte rau jinghku jingyu htingbu htingpyen ni yawng mung mau kabu nga ma ai. Yawhan a lachyum gaw, Karai Kasang gaw chyeju hte hpring tsup nna, matsan dum ai gaw yawng a matu kabu la nga ai. Hpa majaw nga yang, Yawhan Baptista gaw shinggyim masha ni yawng a hkye la Madu hpe kashing kamun hkam ya ai wa rai nga ai. Yawhan Baptista gaw Madu Yesu hte Yawdan hka hta hkrum ai shaloi mau mat nna, ngai mahtang she Madu Yesu kaw na kashing kamun hkam la ra ai rai nga ai, ngu tsun ai. Dai shi gaw hkye la Madu kashing kamun hkam la ai a yaw shada ai lam chye mat wa ai. Dai majaw, hkye la Madu gaw myit malai lu na lam a matu, Chyoi pra ai Wenyi hte nanhte hpe kashin ya ai rai nna, ngai gaw hka hte nanhte hpe kashing kamun ya ai. Ga shaka dingsa hta masha ni a ntsa hka hte lapri nna kashin ya ai. Shaloi jang she mara kaw nna san seng chyoi pra wa na teng sha re. Madu Yesu shi langai chyu sha kashing kamun hkam la ai majaw, masha yawng gaw mara kaw nna lawt lu ai lam hkam la lu ma ai. ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun kanlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, Christmas, Madu Yesu shangai wa ai Christmas ni hpe na la lu na ga ai. Lai wa sai, 1900 ning jan hta, Roma hkawhkam Caesar Augustu gaw mungkan ting kaw nna, marai shagu gaw tinang a mare kahtawng kaw yuptung jahpan sa jaw na matu, tara jahkrat dat wu ai. Shaloi, Josep mung Galile mung Nazaret kahtawng kaw nna, Yuda mung Yerusalem mare de shi hte mahtan da ai Maria hte rau lung wa sai, rai nga ai. Dai shaloi, nu Maria gaw hkum gawng li ai shangai na nhtoi gu mat nna, shi a kasha shingtai hpe shangai wu ai. Dai shana gaw shan manam na manam jarawp kaw e shara n lu mat ai majaw, mare shingnawm na nga sha wakang kaw ma chyangai hpe sumpan hte kayawp da ma ai. Dai shara a makau kaw e sagu rem ni law law mung, shanhte a sagu ni hpe nam dusat ni, lagut ni a hpyen kaw nna makawp maga na matu sin let maja nga ma ai. Shanhte kaw Madu a lamu kasa a kajawng dan pru let, dai ni e Dawi a mare kaw Mesia hkye la Madu gaw nanhte a matu shangai wa sai. Shi hpe nanhte chye lu na kumla gaw ndai rai nga ai. Nga shat wakang hta ma chyangai hpe sumpan hte kayawp nna kaleng tawn ai hpe mu lu na rai myit dai, ngu nna tsun wu ai. Dai jahkring mi na laman hta lamu kasa wunawng wuwa kaba gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn shagrau sha-a let, matsaw lahta ntsa e Karai Kasang kaw hpung shingkang anga nga u ga law. Ga ntsa e mung shi sharawng awng ai ni a ntsa e ngwipyaw simsa ai gaw anga nga u ga law, nga nna wu wu di di pyaw ngawn ai mahkawn ni hkawn nga ma ai. Sagu rem ni tin shabun rai nna Betlehem mare de dai nsen na ai de sa wa ma yang, wusha wakang hta kaleng nga ai ma Yesu hpe mu lu ma ai. Ma chyangai hpe mu lu ai shaloi, shanhte hpe tau nau hkawhkam wa htet dat ai ga hpe chye madat wa ma ai. Sagu rem ni kaw nna shanhte na lu ai ga ni a majaw, shanhte ni mau nga ma ai. Maria chyawm gaw, ndai mabyin ni yawng a lam myit sumru yu nga wu ai. Sagu rem ni gaw shanhte mu lu ai mabyin ni a majaw, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, shanhte a shara de bai nhtang wa mat ma ai. Madu Yesu shangai wa na labau gaw ning rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 18 hta na, shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai hte, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e byin tai wa sai. Shi n lawm ai langai mi mung byin tai wa na sai n rai. Shi a marang e byin tai wa ai gaw asak rai nga ai. Dai asak gaw shinggyim masha ni a matu nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe dan hkung lu ai n rai. Karai Kasang kaw nna shangun dat ai Yawhan mying ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw dai nhtoi a lam sakse hkam ya na du sa ai rai nna, shi a marang e masha yawng mayawng gaw kamsham mu ga nga, sakse tai na du sa ai. Dai wa gaw nhtoi n rai, dai nhtoi a lam sakse hkam ya na she du sa ai. Tengman ai nhtoi masha hkum shagu hpe shahtoi marang e byin tai wa sai. Rai timung, mungkan ga gaw shi hpe n chye wu ai. Shi gaw shi a buga de du sa sai, rai tim, shi a baw sang ni gaw shi hpe n hkap la ma ai. Shi hpe hkap la ai ni, shi a mying ningsang hpe kamsham ai ni hpe chyawm gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni tai lu na atsam shi jaw wu ai. Dai ni gaw, shinggyim hkum sai hte shaprat ai ni n rai, shinggyim hkum shan myit hte lata ai mung n rai, masha a myit hte masing lata la ai hte mung n rai, Karai Kasang e shaprat ai ni she rai ma ai. Dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, shanhte a ka-ang e shi nga nga sai. Shi a hpung shingkang hpe anhte mu lu saga ai. Dai hpung shingkang gaw Kawa a kasha shingtai na hpring tsup ai chyeju ningsang hte tengman ai hpung shingkang rai nga ai. Shi a lam hpe Yawhan sakse hkam ya nna tsun ai gaw, nye a hpang e du sa ai wa gaw, nye a shawng e arawng aya kaba ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw nye a shawng e nga nga sai, ngu nna ngai tsun ai wa gaw, ndai wa nan rai nga ai, ngu wu ai. Shi a hkum tsup ai hta na, anhte mahkra gaw chyeju htap mi hte htap mi lu la saga ai. Jep ai hkan sa tara gaw Mawshe a lata hte jaw da ai rai nga ai. Chyeju ningsang hte tengman tara gaw Yesu Hkristu a marang e du pru wa ai rai nga ai. Karai Kasang hpe masha kadai mung galoi mung n mu yu ai. Kawa a makau e nga ai kasha shingtai gaw Karai Wa hpe shadan shaleng dan nu ai. Shiga madat nu wa ni, hkye la Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa nna anhte shahpyit mara lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, mungkan ga ntsa hte shinggyim hkum shan masha tai dagraw la let, mungkan ga de du sa ai wa na ndai mabyin hpe gaw, Chyum laika ga shaka dingsa kaw nna nan tsun da ai ga hpe ga shaka nnan hta bai shadik ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, Christmas, anhte hpe hkye la ai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai poi, byin tai wa na mabyin lam ni a shawng nnan kaw nna, Hpa Madu Karai Kasang a yaw shada da ai mungga ni hte maren dik wa ai mabyin lam ni a majaw, Christmas poi, hkye la Madu Yesu Hkristu a shangai ai poi ngu na byin pru wa ai, Chyum mungga hte lakap let, Christmas a byin pru wa ai mabyin lam hpe tsun gale ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Banghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Shuli jau ginwang Hko Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. 1967 ning, shataman 12, 23 ya shahta shangai wa nna, dai ning, shataman 12, 23 ya shani, 58 ning hpring ai ten du hkra, Madu Karai Kasang lam woi lakawn, makawp maga, bau kaba, lanu lahku lai wa sai hpe, ngai hku nna Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dik lu nngai law. Matut nna mung, du wa na shaning shata law law hta mung, lai wa sai ahkying ten zawn rai grau nna ngwipyaw hkam ja ai hte asak galu ai chyeju hkam la lu u ga hte, tinang a kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun lu ai Karai magam hta grau nna ap nawng daw jau shang lawm lu na chyeju grau nna hkam la lu u ga matu, Madu Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumpan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte hpyen yen lawk mali hpe woi wan let, ra mara hpe lam woi shakut ya nga ai, salang nbwi shingyip, jan marip Mawring, jan sahkung, jan nan hte salang jangmaw htun ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte seng ang ai magam bungli hpe awng dang ai hte galaw gun hpai sa wa lu u ga. Bai nna, asak hkrung mungga hpe htawn shalai ya nga ai, tsawra ai sara num Hkalen Hkawn Tsin hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum nngai. Shi a ntsa e mung Madu Karai Kasang lanu lahku ya nga u ga. Bai nna, lai wa sai ten hta, Manmaw hta, numhpung sharun hpawng hta anhte numhpung ni rawt jat wa na matu shakut ya lai wa sai chyeju madu ni rai nga ai Wa Jau Maike Maru Tanggun, Sara Brang Htoi, Sara Kaba Kaw Lu Htang Lum, Sara Num Jangma Aling ni yawng ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ba Jau Seng Munglu Sara Ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mungkawng jau aseng, Namseng mare lawk masum hta shanu nga let e, Ganbawm magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. RVA magam gun ni hte RVA shiga hkap la madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. Lai wa sai December shata 10 ya shani, shangai nhtoi ang ai Pangwa mare lawk 6 na Sarama Cecilia Bawm Yaw hpe i, ngwipyaw ai shangai nhtoi hkam la lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Muse jau aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingchu kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai anhte RCM Htingnu Gaw Gap Group hta chyeju dum poi hpe ngwipyaw ai hte galaw la lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai hte, woi wan galaw la sai group committee ni yawng hte alu hpe jaw bang ai hku nna shanglawm lai mat wa sai group dum nta masha ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, group kaw shanu shanglawm nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi M. Seng Li mahkawn dai, Sa Nawku Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung jau ginwang San Luka shara ninghtawn Hkashang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Shili kaw du nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, lai wa sai ten ngai hpe laika sharin ya ai, Kahtan Kawng jawng na, Sarama Htu Sin, Sarama Htu Pan, Sarama Bawk San, Sara Naw San ni hte, Kahtan Kawng kaw rau sha jawng lung wa sai manang ni, Yam Lu, Htoi Ja, Lu Tawng, Ja Raw ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, du nga ai shara kaw na, madat hkam la lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jawng aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, mungdan shara shagu hkan chyam bra nga ai nu wa mungchying sha Wunpawng myu sha ni yawng, myit mang hkrum nsan langai hte sha anhte a mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu, ja ja akyu jawm hpyi shakut ga ngu n-gun jaw tsun shadum dat ai hte, Wunpawng amyu sha ni yawng myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namdi jau ginwang Loi Li Yang mare kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Jacinta Lakawng Kaw Bu kaw nna, tsawra ai kasha ni Mahte Mung Awng, Monica Htoi Pan, Maureen Hkam Bu ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, kunghpan galu kaba wa nna, masha man hta kasi kaja madun lu ai kasha ni byin tai wa lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi ya dat nga ai. Nmawk chye nan Jan Mai Kawng hta shanu nga lai wa ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten Hkyuk Htawng hkan, Tsi Rung, Tsi Gawk hkan, dum nta shara shagu hkan, machyi makaw hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte lawan mai tsai hkam kaja wa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ya ten maigan mungdan shara shagu hta ja gumhpraw tam shakut nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng mung, mai kaja ai lam hta sak hkrung hkawm sa nna, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat nga ai ni yawng mung, Krismas a ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, Sa Nawku Ga ngu ai mahkawn hpe yawng a matu shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nanhte matu shiga gun sai, mungkan hpe hkye hkrang na matu, shangai na lam hpe hkawn tsun nang. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.